I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa thang ki pulit ka East Jaintia Hills ya u bhang u wa khia waroh haduh 1477.76 kilo. Ha wa kam tæ heiwon yoh ki pulit wow thang ya uni u bhang. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Nin ka sngi, ka 8 tarik u bnai wa 10 2022, ka East Jaintia Hills Police da tweet ko hei ya toh wa thang ki pulit ka East Jaintia ya u bhang chibun bha, u wa em waroh haduh 1477.76 kilo, ha ka karkhana ka Star Cement Company Limited East Jaintia Hills, kam chibynta ka Nation Wide Drugs Disposal Day. Wei da ong leh wa uni u bhang toh u wa da yoh wow kem na ki soo tylli ki mukotduma ha Khanapara wa Nongpoh Police Station. Wei nin ka sngi da thang lut ya u ha East Jaintia Hills District. Tæ du kini donhi, khublei chibun.